Tuni April ni 7, 2024, Pathian ni zingkal ahi a. YPA General Headquarter in a Imphal lam a kipan a internally displaced persons te panpihna ding kha in lusia hawm a sawmna pen ua kha hoh sawm ahi a. Tua ka omna kha Bungmual Newland ahi. YPA General Headquarter in a in lusia 1000 khat piak di a chi uh kha Lanva Block YPA te khut ah a pe khia ua. Amau a Lanva Block YPA te'n kha unit tuamtuam a pe khia ua. Tuin a YPA Bungmual unit in leh piak khiat sawm in a tu zingkal in a dak 7 leh dak 8 kikal in a sam ahi. Imphal a kipan a hong pai khia YPA member innkuan kha a vek a 54 pha dan ahi. Tun a hiai panpihna sum a hawmkhiatna mun uh i tung suk dek ta a, huai mun kha lakna i nei di. Koi lam a? Koi lam pha de. YPA Hall. Hiai mun ahi. Bungmual YPA Unit Hall. Bungmual YPA unit kha YPA General Headquarter kiphut ma, kiphut khia hi a chi ua hi. A sung lam ah en lut di. Pasuan te loi kha. Zo hi dan ni ve. Hiai zon om zui zui. Kha heutute'n a hawmna nei dan ni ve ua. Mi tam ila tau hia? Tam sim ta. 200. La zo. Baihlam tak a lak zoh hi lel ziau hi.